Keimah nih pakhat te atu Adam sual i hrawmnak kong te ah hin van pe van hal ka van duhmi te cu atu Laitlang i Pathian rianṭuantu hi Adam sual ai hrawm kan a hrawm ti cawnpiaknak le kan a hrawm bak lo kanmah duh ning tein kanmah duh thim te bak in biaceihnak kan in ko lai ti hi Laitlang ah hin cawnpiaknak pahnih a um i cucu Laitlang i cawnpiaknak pahnih nih cun Adam sual kan a hrawm bak ko ti le kan a hrawm bak lo ti kha pahnih in a kal caah hin hihi cawnpiaknak pahnih ah hin kan a hrawm lo tiah kan ti a si ahcun hi kan zumhnak thawngin hmailei i kan khamhnak hi a dawn maw dawn lo timi te kha vun hal ka duh. Uh, hitin sau deuh nawn te khin vun chim ka hiar ngai. A luancia kum kum 20 ka ti lai ma kum 15 kum 20 le kum 15 lakar ahcun Hakha hrawnghrang ah hin cauk tete zong a rak chuak i cu cauk tete rak chuakmi cu Adam sualnak kan i hrawm lo timi cauk kha rak chuak. Hi cu a ṭialtu cu tu cu ramdang a um cang i cun Rangoon i kan pa le lak i pakhat zong nih Adam sualnak kan i hrawm bak lo tiah cauk chapi a chuah. An pahnih in US an um cang i atu cu an i thleng cang bak lai tiah ka ruah. An i thlen lo a si siah cun vei an i thleng cang lai tiah ka ruah cucu ka ruah chan hna nak si. A hlan ah cun Adam sualnak kan i hrawm lo ti hi a cawnpiaktu sayate pastor zeimawzat nih a ṭha tein a luancia kum 15 ah khan cun fakpi in an rak aupi. Atu cu anmah nih khan an hmuhchuah ve cang i an i let dih cang i salai te ka ruah i atu hi Adam sualnak kan i hrawm lo timi pastor an um tuk ti lo tinak a si. Ka hna an ka thei tuk ti lo. I zei khom hmanh selaw kha cu Laitlang contact kha ka hei chim bia ka si i Laitlang contact in na ka chim na ka hal caah Adam sualnak kan i hrawm lo an ti a si si ahcun Jesuh dinfelnak i hrawm khawhnak zong hi zeitik hmanh ah a lam an fiang kho lai lo tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Adam sualnak kan i hrawm ning a principle hi le Adam pahnihnak Jesuh dinnak kan i hrawmnak hi cuai a thlai zungzal. Adam ah kan thi, Adam pahnih, Adam pakhatnak kan thi, Adam pahnihnak kan nung ti kha cuai a thlai peng mi a si caah cun Jesuh min tampi lak i a min pahnih a min pakhat cu Adam pahnihnak kha si. A sullam cu Adam pakhatnak sualnak kan i hrawm bantukin Adam pahnihnak Jesuh nih a dinnak a kan hrawm te lai nak planning kha kha zong ah khan a rak tel chihmi a si ti kha a tawinak in vun chim ka duh i nihin ni Adam sualnak kan i hrawm lo timi hna hi Khrih khamhnak kan i hrawm an ti zong hi an fian lo caah a si. Adam sualnak an i hrawm lo ahcun Adam pahnihnak dinnak zong hi lung ah an i hrawm awk si lo ti kha vun chim ka duh. A si ahcun Adam sual kan i hrawm lo tiah a pawmmi pawl hi khamhnak an co kho maw? A kha tiang kha cu pumpak ah khan a va muti zong si kho men nain Adam sualnak kong hmanh an fian lo a si siah cun Jesuh dinnak kong kan i hrawmhnak kong fian ding hi cu a hla ngaingai. An pianthar sual hmanh a si le pingpang an si hnga khi a har ngai. Cuticun tuah lo veve mi an si tikah Adam zong ah kei Adam nih a tuahmi sualnak kha keimah pumpak nih ka rak tuah lo cu. Makhakha kong an fian lo si ahcun Jesuh nih a tuahmi dinnak keimah tuah lo i kai hrawm timi kha zumh awk ah hin fian awk ah hin a har ngaingai khi hnuhmai an si caah khan a pakhatnak an zumh lo ahcun hai hram a um lo ahcun hai tlai pau zong cu um a har ngai ti tluk khin ka ruahmi khi si. Adam kong fian lo ahcun Adam pahnihnak kong fian hi cu a har ko asinain thlarau cu a mak tukmi Pathian a si caah hla fung khat theihnak zong in mi nun a thleng khotu Pathian cu si e. A khi bantukin dah a si ti dah lo ahcun normal cun a hi bantuk interview biahalnak phun ah hin cun kei cu Pathian dawtnak an thei lai tiah ka ruat lo phot khi si. Sinain cuti ka ti tikah thlarau rianṭuannak ri ka khiah kha cu a si hrimhrim lo.